Ina, Wanneer mi a skucha koleganan Mansour ta tin un debate tambe den Cassatie i ta keda na opinion di kada ken kiko nan ta kere ke ta. Wanneer mi a bisa kaba si mi ta esaki ta mi opinion personal, personal riba esaki. E lei aki i sigur lokual ku Cassatie ta trese dilanti ta laga un grupo atras si. Ta bai laga un grupo atras ku enkele manera mi a bisa tempu e tempu di debate riba e invoeringsverordening pa kual ta e geregistreerd partnerschap, e grupo ku no ke kasa. ku ta keda den un luchtballon, pasobra tin konan ku no ta pas pa nan i nan tambe kier e derecho meskos ku matrimonio. Ke men dus atrobe nos ta atendé ku un pero e otro ta keda trasá. Ke men mi ta kere den e tratament di lei aki si e yega nos mester por hasi e kambionan tambe pa e grupo ei no keda eksonerá. So tin un grupo grandi tambe ku nos no hasi investigashon ku no ke kasa pero nan kier via geregeld partnerschap tambe haya e derecho igual ku kasamentu. Ke men ta kosnan ku nos ta regla un i e otro ta keda un banda. Ke men Esei mi ta bisa ku nos tin ku buska un konsepto den un manera ku nos ta regla tur. Dus esei ta opinion di mi, mi no ta bini un opinion lokual ta mep, m'a skucha yera hopi opinion over di mep, kiko mep ta, pero esei no ta bèrdat tampoko, esei ta opinion personal di un hende, pero den dado kaso pasobra kada ken ta disidi kon nan ta vota den mep, esei ta e diferensia den otro partidonan, dus nos tin hendenan ku nos tin respetá pasobra nos konstitushon ta bisa bon kla nos tin respetá, no mag di diskriminá i respetá religion tambe ta un di nan, respetá opinion di tur hende ta un di nan. I kada ken den mep su opinion. Ami tin mi propio opinion, mi no ta trese kinan, ta trese den kalke reunion, pero den dado kaso mi ta para si pa tur hende igual. Pasobra den momento aki bo tin un lei, e ta bon na su lugá, Cassatie tambe a haya ku a atendé diligentemente. Úniko pregunta ku bo tin ku hasi ta si hurídikamente ta posibel por sinta riba stul di parlamento, esei ta un diskushon di Cassatie, pero nos ta lagando, e ta mi opinion, nos ta lagando un grupo atras ku no ke kasa. Ku esei tambe nos ta haya hende ku ta bin serka nos ku kier pa e gerechtpartnerschap tambe wòrdu ampliá. Dus esei tambe mi ta di akuerdo ku nan i ora mi ta bisa nos mester buska e plataforma pa tur hende ta felis den un pais. Dus esei ta mi opinion personal. Un fecha ku e kisas lo trata e lei aki kaba òf ta muchu No, esaki di un kana su kaminda ta bai Raad van Advies. Hopi biaha e ta kana seis a ocho siman. Dus i Raad van Advies awor ki ta bai reses, ke mester yanüari nan ta bèk. Ke men dado kaso e tin ku bin bèk, e ta keda den man e ora di e ora ke ta bèk inisiatiefnemernan pa kontestá i e momento ei e ta bin kinan bo tin e parti verslag ku tin wòrdu enklaminá, anto ora ke esei ke e verslag e naf ta kla e ora tin wòrdu tratá. Dus ke men una bes ke ta den e bin for Raad van Advies e ta den man di e inisiatiefnemernan kon lihenan ke a por wòrdu tratá. Dus tur esei ta den nan man. Dado kaso ku gobièrnu opta pa bai kasashon e ora ei e ta keda on hold? Mi tin ku bai lesa e lei aki, mi no sa kiko nan a sabrea riba dje, ke men pasobra mi a skucha señor Mansour bisa si e bai kasá, si e lei tin ku warda òf algu asina, mi no a komprendé bon. E dus si no si e vònis bira definitivo, Ah, oke. e ora esaki ta kodifikashon di e vònis. Oke. Si bai kasatsi, e ora e ta gewoon un debate riba e lei. Oke, oke, duidelijk. Dus esei. Dan, no, e ora nos tin ku warda e proseso i por dura un par di luna.